Afha ndi zwifhaṱoni zwa khasho SABC Auckland Park muḓini wa Johannesburg. Ndi hanefha na huṅwe he ḽitambwa ḽa Muvhango ḽa vha ḽi tshi tambelwa hone. Ndi hanefha he vhunzhi ha vhathu vhe vha vha tshipiḓa tsha ḽitambwa vha ri ho vha hu hayani. Vho Amos Mulaudzi vhe vha vha tshi ḓivhea sa Vho Borosi vha ri musi vha tshi swika afha muṱani wa Muvhango ho vha hu solo dzula lwa tshifhinga tshilapfu. Uri ndi tshi dzhena kha u ḓo tamba eh, character ya Borosi. Borosi o vha a tshi khou thathiwa a tshi khou ṱuwa o dzi sini dza dza malo fhedzi ha pfhi u khou writiwa out ndi uri u khou bva and so on. Nda ri ndi tshi khou ḓo tamba na vho LC ra sala navho vha vha tshi tamba sa vho mukonḓeleli nda ri kha vho mukonḓeleli vha ḓa ndi mini kha ri shandukise zwithu ri khou thathiwa vho mukonḓeleli vha khou thathiwa ngori vha vha khou vhanga vhuhosi na vhone vha tshi khou nyaga uri hu dzhene mukala wavho kana hu dzhene ṅwana wavho nda ri kha ri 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 ḓo vhuya a no ngo ri vhona lwo fhedzisa na ngo ra ita ngo ralo nda to guma ndi khou wana luṱingo lu tshi khou bva kha muhulwane vho duma nḓevhe vha ri ndi khou takalela nḓila ye wa zwi itisa ngayo ende wo mpha uri ndi kone uri ndi tshi ṅwala going forward ndi kone u vhuisa ngori ndo vha ndi songo lavhelela uri u ḓo zwi ita ngeyo nḓila. Ndo ḓo vhudzisa vhalaudzi uri na sa muthu we a ḓo alutshela Venḓa na Soweto vha vhona Muvhango wo kona u hulisa luambo lwa Tshivenḓa kha dziṅwe tshakha. Ri tshi khou ḓi aluwa zwo ya zwa ita uri vhaṅwe vhathu ri ḓi dzhiele fhasi ri ḓi nyadze na luambo lwashu and so lwe vhunzhi ha vhathu vha tshi ḓi dzumba uri ndi vhavenḓa ndi ḓo tou vha vhudza ngoho vhunzhi ha vhathu ndi amba vhaṅwe a mulaudzi o rali vha pfa a tshi vho ḓivhidza mulaudzi havho miyanga ndi vhaandadza vhunzhi havho vha vha tshi dzivhidza tatsa nṱhani uri vha ri ndi vhaandadza vhaṅwe e vha tshi tou guma vho tshintsha na sinimi like vho nḓou wa pfa a tshi ri ndi wa tlou ngori vhavenḓa ro vha ri tshi dzhielwa fhasi ndi vhona u nga ri um Tshipiḓa tshe tsha tambiwa nga Muvhango tsho ita uri Vhavenḓa vha ḓihudze, vha ḓi vha ḓi vhone vho sa vhathu na vhone vhathu e vha tshi vho tou kona no amba Luvenḓa vhathu vhanzhi vho guda na u amba Tshivenḓa vha ri ha luambo lwavho lu a ḓifha mani ri takalela maitele avho we ṱhonifhele sialala yavho iwe na zwene na khou ri gudisa ngori riṋe kanzhi ro ri tshi ni dzhiela fhasi ro vha ri tshi ni nyadza ri sa ni vhei na huṅwe fhethu. Khakhaisa mafhungo oṱhe vha mbo ḓi ya vha kanganyisa uḽa dzhadzhi A huna navho. Hei, vho Ratshitanga, ri ite mini zwino zwo tou rali? Mbudziso ine lushaka lwa ḓivhudzisa yone ndi ya uri na ḽitambwa ḽa Muvhango ḽo thumbisa hani? Ndi vhonnyi vhe vha ḓo thusedza uri na ngoho muloro wa u vhona ḽitambwa ḽa Tshivenḓa u vhe hone? Vho Ndivhuwo Mutsila ndi muṅwe we a ḓo thusa zwihulu. Arali vha to sedza zwavhuḓi hedziḽa dzi dzi episode dzo thoma ngei murahu dzi scene hedziḽa ha khou shumiswa tshivenḓa tsho tsho tshi re na vhudzivha musi vho Ratshitanga vha tshi ya ha Maswanganyi fhaḽa vha tshi nakuthela vha tshi khou amba naye nga uri mukhaḓa mini mini ri khou ḓisa maipfi ane khamusi vhaṅwe vhathu vho a sanda fhedzi o vha tshi yelana na mini na tshifhinga tshetsho mara ri tshi thoma ra ri thoma nga tshivenḓa tsha tshiphani fhedzi ri tshi ya ra ḓisa matavhi oṱhe a tshivenḓa zwi amba zwo luambo lu khou goḓombela vha khou ḽipfa heḽo ipfi lu khou dzia lu kha matavhi o fhambananaho a si lwa kilasini tshikoloni upfhi luambo tshiphani fhedzi fhedzi ro thoma ngazwo ndo no mbo ḓi mu bvisa madzana futhi Maswanganyi na Maswanganyi o dzhenani kha heḽi fhungo? Ndo ḓo vhudzisa Vho Mutsila uri na vha vhona hu mini tshivhangi tsho itisaho uri ḽitambwa ḽi fheliswe sa muthu we a thoma naḽo. Uri ho khakhea mini ndi nga si zwi ḓivhe Fhedzi zwine nda zwi ḓivha ndi zwa uri tshi sa fheli tshi a ṱula nahone muthu u tshimbila na zwifhinga. Khamusi tshifhinga tsha muvhango tsho tsho fhelela kana tsho tsho fhela uri hu dzhene vho zwiṅwe. Fhedzi sa muthu we a thoma na na ḽitambya nṋe ndi ḽihulwane ḽa uri ndi a ḓi khoḓa ngaḽo ende nṋe ndi khou vhona u murathu. Vhu vhunamelo kha ri shumise hayo hayo maambele ayo mavhili. Murathu Vhunamelo. Musi u tshi thetshelesa tshifhinga tshinzhi u pfa hu tshi pfi vhutshiloni a zwi na ndavha uri wo bebwafhi nahone u ṅwana wa nnyi. Tsha ndeme ndi tsha uri muthu u khou ṱoḓa mini kha vhumatshelo hawe. U bva Lwamondo murahu ha thavha, afha ri wana Vho Constant Sibiya vhane vha ḓivhea sa Vho Hangwani vha ri a huna tshi no konḓa arali muthu o ḓiimisela. Mashudu mavhuya ndi a uri muṱani vho vha vha khou zwi funa na vhana vha tshi khou zwi takalela ngori na musi ri tshi khou sedza muvhango ra ri tshi sedza roṱhe and zwino musi bammbiri ḽi tshi bvelela vha khou zwi pfha ndi khou ri ndi ṅwananga o ḽi ḓisaho a ri mma heḽi bammbiri ḽi khou ri hu khou ṱoḓiwa vhathu kha muvhango. Baba vha ri vha tshi ḽi sedza vho Archbishop vha ri kha ri ye. Audition yo thoma ndo ṱuwa navho vha tshi khou ri ndi khou ni ṱuṱuwedza uri itani zwine zwa vha mbiluni a zwi nga nthusi uri ndi kale ni tshi khou amba uri zwithu ni a zwi funa nṋe ndi ri ngori ndi mubishopo inwi a no ngo fanela u ita zwine zwa vha mbiluni yaṋu. Ndi tshi ni wana ni tshi ita zwine na zwi funa zwi amba uri lufuno lu ḓo kona u vha lwavhuḓi ngori roṱhe ri ḓo vha ro takala. Hezwi zwine nda khou zwi vhona hafhanoni ndi khou zwi takalela sori murathu na mukomana vha farane nga iyi nḓila ndi khou zwi vhona uri ndi kale ndi khou zwi rabelela. Ndo ḓo vhudzisa Vho Hangwani uri musi ḽitangwa ḽi tshi khou swika magumoni ndi zwifhio zwine vha nga ri lushaka lwo guda. Vho Hangwani vha na mulaedza kha vhashumisani navho sa izwi nyimele yo shanduka. Ndo guda u ita zwithu u itela uri mini tshihulwane ndi tsha uri nṋe ndi songo ḓivalela wo no ḓivalela u ḓo vha na hezwiḽa zwithu zwo no pfhi depression u tshi fhedza u ḓivalela u khou shona vhathu nnḓa a vha na ndavha na iwe havhaḽa vhathu vha nga si u fhe tshelede ya vhurotho iwe ita uri hu vhe na vhurotho muḓini wau ende arali wa ḓivalela u ḓo fhedzisela u khou ni khou lwa na mufumakadzi ni khou lwa na munna ni khou sokou lwa ni sa ḓivhi zwa uri ni khou vhanga mini mathina hu na tshiṅwe tshithu tsho khakhiseaho tshine tsha pfhi mini a thi tsha bvela nnḓa nda rwiwa nga muya ndi tshi yo shuma ngori u tshi bva u tshi yo rwiwa nga u tshi ya u shuma u vha u khou rwiwa nga muya u tshi vhuya hayani zwi vha zwo naka zwino ro no tou dzula ri vhavhili a thi shumi ha shumi zwi ḓo dina muṅwe kha bve a yo ṱanzwa goloi muṅwe a bve a u rengisa magwinya u tshi papara ḽo tsha ḽo kovhela so vhoṱhe vhane vha vha ngeyo vhaṱaleli vhashu ri khou livhuwa nga maanḓa ṋamusi ndi ndi a ḓivhea hoṱhe hoṱhe hune nda tshimbila hone ndi a ṱhonifhea ndi pfhi vho hangwani hoṱhe hoṱhe ende arali ho vha hu si na vhaṱaleli ndo vha ḓo ndo vha ndi sa ḓivhei ende vhaṱaleli vhashu ndi ri a.